Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán kissá loi aiccí de, atmanna kissá gánottu bout zone istifada faibo. Kissá yián ki hoilé, ebbar uggúa maincé zikir gorédde, hóde, ó bái hóde, añí hóde cúndoijja alhamdulillah fucá uore hamai, gari tari zuraiyí, gór tor beggín loi zobbet óiyi. Walakin añáttu hóde biya goríbar erada no accíl. Toóu hóde añár maye hóde bicí dua di gorér, nati saibálla. Hóde ó fut biya gor. Te añí añár maré hoóidde, ó ma, añáttu aró fucá uore dala gorá forer. Añáre aró thaim de sána. Maye hóde no mané. Bicí bolazuri gorér, góror mazé maye hóde hána tána eri de félaiyé. Fuaré biya goráibálla, fuaré razi goríbálla. Hóde añár mar hotár muúntu hóde añí hári giyói bái. Akhéran hóde razi óiyi, ói tuáñra soógoi. Walakin añáttu yó hára foribó, zindigir laek ówa foribó maiyafua. Tamam. Maye zaiyóre zérfa uggúa saiyé. Sai baade biya goráiye. Biya gorái muttor maré hoódde, ó ma, rañdí bari zane de noné, sairó mikkáttu zérfa munasib no hoódde. Ehón ó bái hóde biya goríyeré ek din óiye, dui din óiye, saidé górot kessú no goré. Te añí tháridde aijjó no aibó, goríbo diri asté asté. Tóile ehón ek hafta ói giyói. Ek hafta baade íbaré zettót hoiyóm, kessú faga, górot bazar sádar ainná asé. Hóde añí rañdí no zaní. Te mottí hóde matár rok dóri giyói. Toóu ki goijjóm no aibó, añí cíkaiyum asté asté. Tóile sobor goijjí. Hóde añí hóde asté asté íbaré dahái, añí gorí, tui tíya tíya sa. Hóde ó bái, tíya goráiyeré hóde ek din daháiyum, dui din daháiyum, íbaré górot dile no goré. Ek hafta aró ói giyói. Eén goitté goitté hóde macóttu aró beci ói giyói, íba górot kessú no goré. Hóde buftu faní, foindóra górot háiyeré hótom. Añí hóde fura din mehénot gorí górot aái abbar rañdá bará gorón. Taiyib, ikkán mazé ó bái hóde mac dui mac ói giyói, añár maré hoiyé, ikkán mazé eén goitté goitté hóde zérfa uwa hóde ahérattu añí hóde loi barái diyé giyói baforot. Barái diyé giyói de ki hoó, tuáñr zérfa rañdí bari kessú no zaním, beggín zano buli hoilám. Te añí dine din bór ham gorí, raite rait bór aiyér góror mazé iín fagaiyum né, goríyum né. Tóile kessú cíkaiyó na. Hóde ek mac baade hóde moré mataiyeré beggín cíkaiyí buli hoi diyé. Saidde hóde nafsal hája. Ar abbar hóde tin sair mac baade abbar barái diyé. Abbar barái di baade ar abbar nafsal hája. Añár maye hóde ítar ekká thani, hóde fua uggúa óile uzu ói zaibou goi. E hoórile añár maa loi miliyeré hóde fua uggúa óile uzu óibo buli hoiyeré hóde moré hóde fua uggúa óilo. Saidde fua ói baade aró ehmal bicí. Na fuaré sóole, na moré sóole, na gór sóole, bas jawal loi fori táke, hái háiyeré fori táke. Ekkuare hóde sarasarir mazé aigiyói mamala. Hér, yián aró bout lamba, yián lamba no hoi, lakin yián zikir goijjí de kessú buzáiyeré hoi fari fán. Tóile ehón hás goríyeré duruttu kissagán hótom gorí, yiánottú ki nasáih loi fariyum yián báfi. Foila cúrut tuáñrar fuaindé, foila cúrut tuáñrar fuaindé zodi biya no goittó saádde óile, tuáñrar honó hók no bone bala zori biya goráibolla. Kiyólla hár uggúa insanottú dilor mazé uggúa acá táke, irada táke. Zedin íte nize baze irada goríbo, biya íte nize baze haggel mosuliya buzíbo, hédin íte nize tuaiyeré loibo, hédin nize tuáñra ítar bútore dekíba. Hájot yián íte fura goittó saádde. Tuáñrar azzu furar cokkoror mazé tuáñra zindigi nac gorí felon. Uggúa manúic, ala sabilil misal, ítattú búk nai de ottór mazé ítar bala zuriyeré há buli hoiyeré honó tuáñra hána hábai faribá né? Ó fut aijja iín fagaiyí, uún fagaiyí, eén hoói faribá de. Ítattú forna mager, íte hoibó amá de. Lakin bola zuriyeré añí uwaiccá hána no háiyum, tui biya no goillé eén no goríyum, uón no goríyum, eén hoiyeré, ítare biya goráiyeré, yían munaseb, Ehón tuáñra mosolan endila zudi óiye de óile, uggúa fua maa bafottú alok ói giyé, yá maa faile baf no fa, baf faile maa no fa, honnúa mosul, fua íbar boddua hone loibo? Endila mojbur goijjé de ítara no né? Foila nukta. Tani nukta, zerfa for foijjá óiye, toratori ham horos goré de endila, fucá óri asé de endila fua uggúa faiyí, dóra de felai. Endila tuáñrar fuain loi goillé keén laibo? Zendila tuñí tuáñr zerfa ar zonor dito sór. Zerfaye zudi bana Indomi de anda hízai zane de óile, uggúa kura fakai no zane, uggúa ingori no zane, uggúa ungori no zane, bas jawalla kúsari zane. Honikka kessú hoilé yían red gorí zane. Endila zerfa íba zudi tuáñra hóorot dibálla báfot de óile, hél tuáñrar fuaindólla tuáñra endila aníbálla razi óiba né? Ehón hoibá de zerfuaindór ham no, zerfuaindór zimedari no, rañdá bara gorón, iín gorón, uún gorón. Tamam. Walakin tuáñra ze mujtama mazé solor, mujtama íbar hodún adat takalid asé de no, iín ó soli zano foribó, mani zano foribó. Zerfa íbar zimedari iín no hoilé, tóile zamair zimedarir mazé yó íte cúndor gorí kafet lizon, íte matamottú hána aní don, íte muúnga gussó iín uún aní don, iín de ítar zimedari no. Ma'kal, mashrab, malbas, iín ena córiyotor mazé hoiyé. Te ma'kalor bútore honó ekkán hánat jinis loi giyói, mone hoilé de dhail moris fura doggói, mone hoilé hákor búnda uggúa loiyóre fúanar ruthi loi aní doggói. Mashrab, mone hoilé bana faní doggói. Dorori no, asir aní don, Pepsi aní don, iín aní don, uún aní don, kafe aní don. Malbas, ezzura hoór, cítor mazé ezzura hoór, goromor mazé, mousumor mazé dile ói giyói. Bosóror mazé tin sair zura don zoruri no, idor mazé don zoruri no. Tuáñra zudi tuáñrar zerfar hukúkolla báfot de óile, endila morotfuaye zudi báfito sailé, tuáñrar zerfare sitto sittin tarikale zulum gorí faribó. Yá tuáñra iín saibá, ítar hókor mazé ki asé nái iín no saibá, tuáñr zerfar mazé ki hók asé ki nái iín saibá. Yían zulum noó? Tóile tuáñr zerfattú yó kessú gorá foribó, ítar iín kessú loito sailé. Tóile yían hoótte faribá de tuáñr zerfar rañdá bara cíkai, tuáñr zerfaye górgan keéngorí sóole de, yían cíkai zudi zerfa ó zamair górot de façailé, edduror mazé kartunottú kúliyeré dilé noóibo. E kartunottú kúliyeré donor zoriya zindigi báñgi zagói hodún. Ahérottú hoibó de noó, fua hoóde nalaik accíl de, fua haggal mosuliya no accíl de, fuar golotilla buli añár zerfar zindigi báñgi giyói de. Fin nihaya tuáñr zerfa mutallika ói, fuain beggúnoré bodnam. Toi endila endila kissá ókkol hoói fari de. Cúndor gorí tafsir no gorí de kiyá maincé, abbar añár kissá hoiyó, soón hoiyó, soón hoiyó, seén no hoóban. Boóut kissá ókkol asé. Zerfaye kessú rañdí bari no zane, hóorot diyére zindigi báñgi giyói. Fuaye biya goittó no sar, balazuri biya goré zindigi báñgi felaiyé. Fuaye zerfa uggúa saádde deikké, zerfa íba aní no di, fuaré balazuri areggúa aní diyé, areggúa aní diyé de íbar zindigi hótom, fuar zindigi hótom, fuaye zaré saiyé tar zindigi borbad. Ín murubbi ókkole ki ki aktá gorí feló de, tuáñrattú akol hoóñttu óibo de. Age na tuáñra kétir mazé, dirar mazé dhoóñr óila. Yá cóoror mazé fonná foijjé de endila maincór mazé dhoóñr ódde no né. Toóu kiyólla jahiliyot rakí diyó tuáñra? Tuáñra jahiliyotor mazé tuáñrar fuaindóre ekká borbad gorí felór. Eto dhilla ki jahiliyot dahá za murubbi ókkolottu. Tuáñrar sóoc iín ar tuáñrar demak ibá hoóñtte bonibó de, hoóñtte akole ham goríbo de. Bana nafsi nafsi hoiyóre tuáñralla báfile óibo né, tuáñrar fuain cúndor lói tuáñra cúndor no báfo. Yá fuaindólla báfiba, foriyar fuaindólla no báfiba. Yá foriyar fuaindólla báfiba, nizor fuaindólla no báfiba. Yá nizolla báfiba, fuaindólla no báfiba. Honó uggúa maiyafua, honó uggúa morotfua, tará dunízon zudi ezzone ezzon ador goijjé de óile, ítararé alok goríyeré ar mikká hóorot donor maáni ki hoó faro né? Sairgán zindigi borbad gorí felon. Fuaye zerfa ar uggúa biya goríbo de íba loi cántit no tákibo. Zerfaye ar ezzon loi biya goríbo de tar loi cántit no tákibo. Toi ítara duizon, ítara duizon sairzonor zindigi borbad gorí felon. Toi kucíc goríyeré zudi tará dunízonor milai di faille kettó, aró duwá insánor zindigi hóraf oddín tú basi zagói. Ar zudi añár hotá honíkkattú duk laiggé de óile, أعتذر منكم الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.